Peoples of the Southern Cameroons, citizens of Ambazonia. Today na number 3 day for the 5th month for the year 2019. My name na Capo Daniel. This one na my daily podcast for man wey no know. Sisiku Ayuk Tabe, the interim president for the IG, e don send order for dissolve the caretaker cabinet for Samuel Sako. That mean say Samuel Sako and the entire government, dem don be dissolved. For a letter wey Sisiku Ayuk Tabe release am through yi confidant from Kondengui cell, e address am for the people dem for Southern Cameroons, Ambazonia. E talk say e don recognize the amount of people wey dem don die and the material dem wey our people dem don lost am for ground zero. And e talk say the caretaker government for the interim government don clearly lost focus. E also consider am say plenty people dem dey wey dem don just follow the IG just for helep say make the mandate for the caretaker government, make e succeed. At the end, e conclude am say Samuel Sako and the whole cabinet, dem don lost footing for actualizing our independence. So, as follows, e take the following decision. Number 1, say e don dissolve the caretaker cabinet of Samuel Sako and all the people dem wey don bring am for inside the cabinet. Number 2, say all changes wey dem be don make am since dem catch dem, dem cancel am. This one include the county by county, local government administration dem, and all the changes wey dem don make am for the defense structure dem by Samuel Sako have been cancelled. Number 3, e talk say any man wey dey deal again with Samuel Sako and the cabinet wey e don bring am, dey do am so at his own risk. Number 4, e talk say make all country head dem, all regional reps dem, all self-defense group, plus all the other various nationalist movement dem, make dem put this order wey e don give am in force. Number 5, Samuel Sako and all yi people dem, dem hereby be thank you from Sisiku Ayuk Tabe. Number 6, e talk say make all activists dem, make we remain focused about the suffering of our people dem, and for focus also for the enemy and the atrocity wey e commit am for our people dem. Number 7, e talk say make ground zero dem, make dem shine their eye, make dem become very vigilant for their aspiration, because e be possible say people dem fit derail am. Number 8, e talk say further instruction dem go come within the days dem ahead concerning how the new arrangement, whether na how dem go do, e go dey come ahead. We go see whether na how dem go dey represent themselves as the IG going forward. If you be dey wait say this news go be published for all side, na lie, because our struggle don already be infiltrated and don already be corrupted by financial gains and politicking. So some activists dem, dem dey still hold skin, but this one na news wey wuna don hear. As I be don always dey talk, the revolution shall not be televised. So Dr. Neba Fontem and yi own group wey dem be don form am, dem recognize this order by Sisiku Ayuk Tabe, and then dem take three decision. One, dem immediately suspend Samuel Sako Ikome from their organization, and then dem recognize the constituent assembly of the IG, wey na the country heads and the regional reps, say dem go continue for function and dem go continue for work with dem. But my problem wey I dey ask na say, why dem be first accept Sako in the first place, wey the APNC, when dem be gather for Washington, dem be don already suspend yi, put yi under investigation for treasonous charges, crimes wey e go fit permit Samuel Sako for be arrested for Buea and imprisoned for treasonous embezzlement and misappropriation. The Fontem Neba yi own faction talk say dem don schedule a meeting for the 11th of May for discuss with this issue. Dem go get representative for Sisiku Ayuk Tabe and dem go get representative from Samuel Sako. But the last decision wey dem make am na say dem also suspend the whole IG from participating for Fontem Neba yi own group. For another side, Ntumfoyn Boh Herbert also release a write-up for talk say Sisiku Ayuk Tabe na yi be start the corruption sef, because from the origin, when dem be wan make the fourth conclave, na yi be ignore the leadership council wey e dey take decision, go ahead go make decision yi one for call conclave. But we wan ask Mr. Ntumfoyn say, but no be yi too be come for come attend that conclave, that fourth conclave? So all man be don make mistake for all side. The nationalist movement dem, even though there is a legitimate challenge for the legitimacy for the IG wey be created for the fourth conclave, but we need for remind ourselves say, despite that, all the nationalist leader dem be come for come attend that conclave, even though at the end of the day dem be sidelined. But the fact say dem too be come for dey na an acknowledgement say some way dey wey we fit begin dey move forward. At the end of that write-up, Ntumfoyn Boh Herbert, e sign am like Ntumfoyn Yindoto. So we no know whether e be dey talk na like representative for MORISC, or e be dey talk na like an official for Fontem Niba yi group, or e be dey talk like Ntumfoyn, wey e mean say e dey talk on behalf of the Fon of Kom. I dey wan take the opportunity too for remind Ambazonians say we be wan even get for the stage wey the governing council be dey run for go form government. One of the motivation be be na say dem be dey fear say Ntumfoyn Boh Herbert be wan run go make yi own election for create an MP. Na why that dem be hurry too, for one of the reasons that wey dem be hurry for go create this government. So we be don be advised by the legal firm Foley Hoag say the palava for government go spoil this revolution because e go bring opposition and e go create an avenue wey people dem go dey challenge each other, go dey fight, and e go bring disunity. And that reputable law firm be don give we the advice, but we be don go ahead for keep am beside. So going forward, we go dey come forward with our position for the platform, how we go dey advocate a way forward now wey Sako Samuel don be dismissed and his cabinet, entire cabinet and structure don be dissolved. For another issue, evidence don comot again with document wey some court wey dem don set am for ground by Samuel Sako under the local government and the county by county formation. Despite the fact say e be don lie for the county representatives dem say county by county na only for make defence. But we don see the evidence dem for convocation wey some people dem be dey send am. We wan take the opportunity for inform all those people dem for the local government say that their institution don be dissolved by Sisiku Ayuk Tabe. Any man wey dey still function in that capacity dey do so at his own risk. And make the population no accept am, make the defense forces dem no accept am. No Southern Cameroonian no get right, never get the mandate for create court or judge people dem or for tax people dem. We don make report over report for show say na those system dem don proliferate kidnappings and harassment of our people dem for ground zero, wey e dey turn the people dem against the struggle. Make all those practice dem end. All Southern Cameroonians dem, dem get right of association, dem get right of representation. That mean say any people dem fit gather for go fight on our behalf for the interest of Southern Cameroon. But no man never get the mandate from the people for judge or govern over dem. So make no man no begin act illegally. Henceforth, any man for ground zero, as wey Sisiku don talk am, make you shine your eye. No begin carry illegal operations. No begin garri people dem. Any crime against Southern Cameroonians will eventually bring justice on you, or justice will be brought on you by the international community. The era for play play, e don pass. Na time for we for reconstitute ourselves, unite as we be first be unite before during the time of SCACUF. Subsequently, I will bring forth my advocacy with consultation with my various partners and the various nationalist group on a viable way forward for advocate and for assist the various leaders dem for attain institutional unity for liberation only. My platform don accept the order and request from Sisiku Ayuk Tabe to focus on the suffering of our people in Ground Zero as well as our enemy in La République du Cameroun. For us not to lose sight of the emergency and the day-to-day activity of our resistance, in particularly in the light of the 20th May wey dey come up very soon, we go dey give a special edition for the No Cunny Talk Zone, both on Facebook Live and on the platform for WhatsApp, about our situation on the ground and the various defensive plans wey be on the. Know say Southern Cameroonian dem, the whole world dey look am so. You don fight for North for close to 10 years. Wuna don ever hear say army don burn house for North? No. Why for we, army dem dey burn houses dem? We no fit talk say La République military no be well trained. E be well trained, but Paul Biya get intention for destroy Southern Cameroon. Make Southern Cameroon